We're nearer to heaven by sea, as close to perfection as an island can be. This world has its wonders, but it seems to me we are nearer to heaven by sea. Ayan na, Will. Ano? Uwi na Ron. Uwi na. Uwi na kayo. Uwi na, Will. Ah! Akiko, ikaw. Oh, baby. Ah. Uwi na, baby. Ayun na, oh. Ala. Ala. Tara na, uwi na tayo. Uwi na. Will, uwi na. Akiko, uwi na. Ayun na yung isa, oh. Ayun yung tumunod sa atin. Natatakot. Ikaw, uwi na. Balik na ron. Sa Pampang. Balik na sa cottage. Balik na. Balik na kayo, dali. Ayun na. Balik na. Takbo na ron, bebe. Sige na, huwag mo na akong tayo. Takbo na ron. Sige na, takbo na ron. Akiko, sige na, tara na. Uwi na tayo. Opo, uwi na. Uwi na tayo. Fight kayong dalawa, uwi na. Ito talagang dumikit lang, ayaw na iwanan. Oh, balik na ron. Wag yan. Dali. Uwi na. Carly, wag maharot. Wag. Akiko. Yun na, uwi na. Uwi na, dali. Uwi na. Akiko. Aki. Ano? Tinapoy ka na? Pagod ka na, no? Pagod na sila. Pagod. Bida-bida.